Na tamah dalam seulaweuet, bibarakatin salawatina ala syaitani fansurna. Geutanyong peue arti nyan. Meunyoe arti jih deungon beureukat seulaweuet kamoe di ateueh syaitan, neutulông kamoe, ya Allah. Nyan peue jeuet tatamah nibak huköm. Nyan nyang ka hana tajaweueb that. Geupeugah dalam kitab Jami'ul, peue takheun, Fawaid, kitab Arab, dan di dalam kitab Jauhar Mauhub. Na saboh ayat Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah." Dan na saboh hadis Nabi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbul fal. Huköm cit lôn kitangieng lé beutawasul. Jameun na umat Nabi nyang awai geutawasul meunoe cara, "Wahai ureuëng saleh, neubi raseuki keu lôn, sabab sidroe neutông Allah." Na ureuëng nyang kheun, "Ya Allah, neubi raseuki keu lôn deungon seubab ureuëng saleh nyoe." Na beda kalimat jih. "Wahai ureuëng saleh, neubi raseuki keu lôn, sabab sidroe neutông Allah." "Wahai Allah, neubi raseuki keu lôn deungon beureukat ureuëng saleh." Óh lheueh nyan tangieng tawasul di teumpat nyang laén lhée droe aneuëk muda, watée ujeuen tamong lam guha. Teutrok lam guha tutôp aneuëk batée, yaitu pintoe guha ubé raya aneuëk batée tutôp. Watée tutôp nyan, hana lakée bak Allah langsong, "Ya Allah, neupinah batée nyoe nak jeuet meuteubiet kamoe." Hana. Beutawasul deungon keubaikan. Jeuet mi ayah ureuëng syik lôn banmandum tanyoe meunyoe na keubaikan, teutrok bak sagoe, nyoe na peue tapeugah hai. Nyoe lagée Abati baroesa ikop dayah. Di sampéng Abu lôn di Paya Pasi nyang gundah beudoa keu lôn, lôn glah ngon Allah nyang hana peureulée tapeugah. Tapi tanyoe meunyoe na keubaikan, teutrok-trok bak sagoe hana tatuho tajok, nyoe jeuet tapeugah hai bak Allah. Maka lhée droe aneuëk muda nyan, ureuëng syik lôn nyang meutuwah, langsong peugah hai bak Allah, peugah keubaikan lé. "Ya Allah, lôn na ureuëng syik lôn agam hana lé ureuëng syik inong. Lôn suleueng bu sampoe trok 2 thon watée beurhajat keupada makanan. Meunyoe memang yaitu keubaikan nyang lôn peubuet keu ureuëng syik lôn, ya Allah, neubi, ya Allah, bri geuthée aneuëk batée nyoe." Pah geuthée. Bék ureuëng syik lôn gohlom jeuet teubiet. Dan sidroe teuk, "Ya Allah, lôn bak saboh malam igoda lé sidroe awak inong meuncin lam sajan." Bék lé takheun yaitu bajée meuncin lam sajan. Teulhon igoda. Tapi ya Allah, ék lôn peutheun watée nyan. Abéh that lôn peutheun, soe bi ék droe, ya Allah. Watée nyan keuh, ya Allah, harôh lôn peubuet nyang kon-kon. Meunyoe memang keubaikan nyan, wahai Tuhan, neupeugeusé batée nyoe nak jeuet kamoe teubiet. Pam geusé dua tu. Baru lewat ulée. Óh lheueh nyan lom dong sidroe teuk. Ya Allah, ilôn lôn bloe kaméng bak sidroe ureuëng. Ipeugah kaméng nyan sijuta. Teuyak lakée péng bak lôn sijuta siteungoh. Hana péng lôn. Ikheun lé awak bloe kaméng, nyoe kon sijuta siteungoh, kacok kaméng-kaméng keu puwoe rumoh keuh, hana lé peutueng lôn. Lôn cok kaméng nyan lôn puwoe, hai Tuhan. Lôn peulahra kaméng nyan, trok jeuet 40 boh, ya Allah, leubeh, trok ilom ureuëng bunoe. Ho kaméng lôn jameun. Walaupun kon sijuta siteungoh, ada sijuta, jok keunoe ju. Lôn jok mandum, mulai jeuet kaméng nyan dari saboh jeuet keu 40 leubeh, ya Allah, cok keu jih yue mandum. Lôn awak peurahra hana ibi. Meunyoe nyan keubaikan, wahai Tuhan, neubi beuglah bak pintoe guha nyoe, pam, cit lôn beu di. Langsong jeuet teubiet. Nyoe ban. Maka, huköm tanyoe, nyoe geupeugah tangieng lé, yaitu dalam ayat Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Hai ureuëng nyang beriman, takut olehmu akan Allah. Nyan ban. "Wabtaghu ilaihil wasilah." Tameudoa ibadah dengan perantara, dengan berwasilah. Maka geukheun ayat laén di sinoe, "Wasta'inu bis sabri was salah." Salat nyan jeuet keu peunolong. Sabar nyan jeuet keu peunolong. Teutrok-trok bak sagoe. Maka usyik lôn kheun bunoe, wahai ureuëng saleh, neubri rezeki keupada lôn, sabat droeneuh toe ngon Allah, nyan huköm jih syirik. Ya Allah, neubri rezeki keu lôn deungon seubat, yaitu ureuëng saleh nyoe. Nyoe usyik lôn jeuet dalam agama geutanyoe. Dan na hadis Nabi saboh, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbul fa'l. Rasulullah mencintai, yaitu, peue takheun, sempena bahasa tanyoe usyik lôn atau wasilah. Maka oleh karena nyan, nyoe geupeugah dalam dua boh kitab, nyang kitab Arab saboh, kitab yaitu Jawa saboh usyik lôn, hinan geupeugah jaiz. Cuma lé na bak Abu Unteuk nyang jeuet keu sunat huköm wasilah nyan, nyan jeuet geupeugah lé Abu lom. Maka nyoe keuh, noe mantong daripada Abati, berarti takheun bibarakatin salawatina ala syaitani fansurna, dengan beureukat seulaweuet kamoe ya Allah, di ateueh syaitan neutulông kamoe ya Allah. Tamah nyan, nyan ilée teutangieng lam kitab nyan harus. Peue na kitab laén nyang peugah jeuet. Atawa na kitab laén nyang apabila ta awai tameuseulaweuet, óh lheueh nyan takheun bibarakatin salawatina, nyoe peue na nyang jeuet han jeuet, itong sit na lam kitab laén, nyoe Abu Unteuk nyang pleuh bacut teuk. Ya, inoe mantong daripada Abati, mudah-mudahan tameulakée bak Allah bunoe lagée nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.